Laithai ni, March ni 7. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mate a lian 6 a neu 25 pan 27. Na nuntakna uh a ding lunghuih mawh kei un. Mate a lian 6 a neu 25. A thulu, lunghimawhna Jesu kiang tun. Nancy in haksatna bek mu-in a mailam hun a ding patau hi. A pasal Tom pen Maine gamke khualama mualtung kahna ah thumvei bang lungam ahih manin tua kima zato neu khatah a lah uhteh natna mu lo uh hi. Zato golzaw khatah sittel phapha taleh natna om lo mah ci uh hi. Nancy in ka patauh dan ci-a zato pan Tom a tuah ciangin siavuanpa kiangah a tawp nadinga a dot pen tun bang cih ding a cih ciang siavuanpa in Nancy lungsim a tawntunga a laih thei ding pilkam khat gen hi. Pai inla nuntakna maban zom in ci hi. Nancy in hih pen a cih ziau hi lo, limtaka ngaihsut hong piakna ci hi. Tua dan lamlahna pen mualtung thuhilhna sunga Jesu thugente hong phawksak hi. Jesu in bang ne ding, bang dawn ding ci-in na nuntakna uh a ding ahi zongin, bang silh ding ci-in na pumpi uh a ding ahi zongin lunghimawh kei un. Nuntakna pen an le tui vai sangin le pumpi pen silh le ten vai sangin thupi zaw hi lo ahi hiam ci hi. Tua lamlahnate in zatui lam ahi kei leh pumpi tunga natna phawnna limte le buaina tuamtuamte awlmawh lo ding cihna hi loin Jesu in lunghimawh kei un bek hong ci hi. Tua banah note lakah lunghimawh manin ama nuntak sautan tong khat beek a khangkhan thei kua om na hi uh hiam ci hi. Isaiah in zong tua dan pilkam a genna om hi. Lungsim patau in a lauthawng mite kiangah thakhauh un, lau kei un, Pasian hong pai ding ci hi. Tu-in Nancy le Tom a ding ni khatin tai 5 sang a tamzaw pai zo ta uh a, lunghimawhna tawh hi loin lungdamna tawh kalsuan uh hi. Na lau penpen bang hiam? Na lunghimawhna Jesu kiang na ap ciang na nuntakna bangci khantoh hiam? Tuni-in ka lunghimawh leh zong kong it Jesu aw, ka launate ka lakkhiat zawh nading nangma nopna lemna tawh hong nungtasak in. Amen.